Kumai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel i mi ta un edukadó. Awe mi ke papia over di afirmashon. Kiko ta afirmashon? Afirmashon ta e manera den kua nos ta papia i saka palabra for di nos boka, for di nos kurason, for di nos mente, for di nos espíritu i nos alma, pa asina nos por bisa lokual ku nos ta pensa ku ta bèrdat, ku ta real, ku tin efekto den e mundu aki. Un afirmashon, por ehèmpel, por ta bon, pero un afirmashon por ta malu tambe. E afirmashon ora e ta bon ta ora ku nos skohe palabranan positivo ku ta edifiká, ku ta konstruí. I un afirmashon por ta malu ora e ta destruí, e ta negativo, e ta kritiká, e ta husga i e ta hasi un efekto negativo òf malu. Mi ta duna un ehèmpel. Nos ta bisa, por ehèmpel, Mi ta felis. I bo ta keda afirmá esaki, bo ta keda proklamá esaki, bo ta keda bis'ele ku mi ta felis. Anto bo tin un supòrt su tras. Dikon? Pasobra den Salmo unu Dios ta bisa kon bo por tin berdadero felisidat. Anto ta p'esei e ora ei bo por supòrt esaki ku e Palabra di Dios su tras, bisando, Mi ta berdaderamente felis pasobra mi tin Dios na mi lado, mi tin Dios ku ta protehá mi, mi tin Dios ku ta instruí mi, mi tin Dios ku ta yená mi, mi tin Dios ku ta lantá mi, mi tin Dios ku ta motivá mi, i asina ei bo por sigui afirmá lokual ku ta konstruktivo pa bo alma. Pero bo por ta destruktivo tambe. Anto nos mester ta bon pa wak kiko tur nos ta papia, kiko tur nos ta bisa, paso hopi biaha nos ta hasi afirmashonnan ku ta destruktivo. Un otro afirmashon afirmativo positivo ta por ehèmpel mi ta un muhé bendishoná òf mi ta un hòmber bendishoná. Un muhé ku hopi talento, un hòmber ku hopi abilidat. I asina ei bo ta sigui afirmá e bèrdatnan i e realidatnan pa ku bo bida pa asina ei bo por konosé bo mes i saka lo mihó di bo afó. Enjoy the journey!